yujza bih. Siapa pun yang pernah melakukan kesalahan, pasti dia akan mendapat balasan dari kesalahan yang pernah ia kerjakan. Sekecil apa pun. Nyan keuneuk peugah, jangan merasa diri kita bagus. Jangan merasa diri kita baik. Jangan merasa diri kitalah yang selamat. Karena sekecil apa pun kesalahan yang pernah kita lakukan, itu akan mendapat balasan nanti di akhirat. Bak watée treun ayat nyan, ada seorang sahabat hana mangat neuduek, hana mangat neudong, that leupah susah watée geudeungoe nyan ayat ka treun. Siapakah sahabat itu? Yaitu Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Watée treun ayat nyan, sahabat Abu Bakar that leupah teumakot. Karena siapa pun yang pernah melakukan kesalahan, yujza bih, dia pasti mendapat apa balasan dari yang dia kerjakan. Ie that Abu Bakar. Sampai hana mangat neuduek, hana mangat neuéh Abu Bakar. That leupah teumakot. Padahal coba lihat Abu Bakar. Siapa Abu Bakar? Pertama, Abu Bakar orang yang selalu bersama dengan Nabi. Baik sebelum Islam, apalagi sesudah Islam, sangat dekat Abu Bakar dengan Rasulullah. Kemudian yang kedua, coba lihat siapa Abu Bakar. Termasuk salah seorang dari 10 orang sahabat yang mendapat jaminan masuk surga. Tapi óh ban geudeungoe ayat-ayat meunan, teumakot. Seolah-olah ayat nyan treun keu droe Abu Bakar, saboh sidroe ayat nyan. Meunan peurasaan. Meunan peurasaan, seolah-olah ayat nyan treun keu droe Abu Bakar, saboh sidroe. Ie that-that Abu Bakar, padahal beliau orang yang mendapat jaminan masuk surga. Luar biasa Abu Bakar. Kemudian coba lihat Abu Bakar. Beliau termasuk salah seorang sahabat yang mendapat respon baik dari Rasulullah tentang keimanan Abu Bakar. Hana geupujoe lé Nabi iman selain Abu Bakar. Tapi iman Abu Bakar luar biasa, kata Nabi. Neukheun lé Nabi di dalam saboh hadis, hadis nyang sahih, "Lau wudi'a imanu Abi Bakrin fil mizan." Seandainya iman Abu Bakar, sidroe Abu Bakar, geupasoe lam saboh céng, kemudian geucok iman geutanyoe ban sigom donya, geupasoe lam saboh céng teuk, sungguh mantong geuhôi iman Abu Bakar. Luar biasa. Luar biasa. Geutanyoe meusapat ban saboh donya. Iman nyang na bak geutanyoe tapeusapat, tapeusaho, pasoe lam saboh céng. Sementara Abu Bakar hanya sendirian. Seorang Abu Bakar dapat mengalahkan iman kita sedunia. Tapi sikalon, na pernah merasa Abu Bakar dia orang selamat? Tidak. Pernahkah Abu Bakar merasa senang, gembira dengan amal-amal yang ia kerjakan? Tidak. Bahkan semakin banyak kebaikan Abu Bakar, semakin banyak amal yang ia kerjakan, semakin berat rasa takutnya kepada azab Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beda that ngon geutanyoe. Kadang baru 2 buleuen hijrah, ka meurasa droe geutanyoe sang meunan maté, syeuruga laju. Di awak laén ka tho-tho bak geuteumayang, sang hana yum bak geutanyoe. Hadirin kaum muslimin yang dirahmati Allah, itu kenyataan. Padahal orang-orang saleh, semakin banyak amal, semakin banyak kebaikan, semakin berat rasa takut mereka kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya bak watée neudeungoe bunoe nyan ayat lé Abu Bakar, hana mangat neuduek, hana mangat neudong Abu Bakar. Bagah-bagah geujak bak Nabi jak konfirmasi, nyak tanyong kiban makna dan tujuan dari ayat nyang mulia nyan. Geujak Nabi bak Abu Bakar. Neukheun lé Abu Bakar bak Nabi, "Ya Rasul, ayyuna lam na'malis su'? Siapa di antara kami yang tidak pernah melakukan kesalahan? Tidak ada, ya Rasul. Kami semua pendosa. Kami semua punya salah. Baik salah dengan Allah atau salah dengan sesama. Kami pendosa, ya Rasul. Beda dengan dirimu. Engkau maksum, engkau mahfuz, terjaga, terpelihara dari semua kesalahan. Sementara kami semuanya dalam keadaan berdosa. A inna lamujzauna bikulli su'in 'amilna. Apakah kami ini akan dibalas dengan semua, dengan apa saja kejahatan yang pernah kami kerjakan? Peue kamoe nyoe akan geubalas lé Allah teungoh di akhirat? Nyan ban teumakot Abu Bakar, óh ban geudeungoe ayat nyan. Siapa pun yang mengerjakan kesalahan, pasti akan diminta pertanggungjawaban di akhirat. Nyan ban teumakot Abu Bakar. Tamak óh ban takalon watèe geutanyoe uroe nyoe hana meunan. Bahkan geutanyoe ho rasa teumakot keu hana geutueng ibadat, kadang bacut hana. Rasa teumakot keu geulhom lam neuraka teungoh bacut that bak geutanyoe. Nyang na brat cit harab sang meunan lheueh taibadat langsong asoe syeuruga. Hana malèe geutanyoe ngon Allah. Padahai syarat geuteurimong ibadat, peurtama, khauf. Beubrat rasa takot keu hana geutueng ibadat. Kareuna le salah, le teukeusé, le hana iéleumé geutanyoe di dalam teuhadab Allah, beubrat teumakot. Teuma di dan sisampéng teumakot beuna raja, taharab cit bak Allah, "Ya Allah, walau amalku banyak kekurangan, tapi terimalah, ya Allah." Kemudian beuna rasa haya, rasa malèe bak Allah. Bèk pede that geutanyoe lheueh taibadat, sang bèrèh that ibadat geutanyoe, sang paih that amal geutanyoe, óh ban takalon ureueng laén nyang hana lagèe geutanyoe. Ka takheun nyan hana bèrèh. Rukôi seumayang sabe-sabe asoe neuraka. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Hadirin kaum muslimin yang dirahmati Allah, mudah-mudahan geutanyoe bandum mendapat hidayah dan petunjuk dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan Allah selalu membimbing geutanyoe di dalam beramal, beuna ya, beuna teumakot keu hana geuteurimong amal dan ibadat nyang geutanyoe lakukan. Inoe keumandang.